Sali zot tou! Nou ena plezir pou partaz nou reset ladob poule morisien fasil an kolaborasion avek Zepis Kourecha. Bann ingredian nou pou servi pou sis personn se trwa gro lakwis poule, anviron 1 kilo, kat pomdeter mwayin, anviron 500 gram, trwa gro zwayon, anviron 300 gram, enn kop zwayon frir, set pomdamour mwayin, anviron 300 gram, enn bwat zepis Kourecha, 25 gram, de gro kouyer lapat lay e zinzanm, trwa gro piman ver, enn ti pinse kouler zonn Kourecha ki opsionel, tipwa ki osi opsionel, kotomili e lamant ase, disel e delwil. Pou koumanse, koup zwayon an peti morso e kraz li an azoutan mwatie kop delo. Netway pomdamour e koup li an peti morso. Zot kapav osi servi pomdamour dan bwat. Dan sa ka la, zot servi trwa gro pomdamour e so lasos. Koup pomdeter an kat, melanz li avek enn ti kouyer disel e enn ti pinse kouler zonn de Kourecha. Frir li dan delwil so, lor dife mwayin pou anviron 10 minit. Melanz poule avek enn ti kouyer disel e enn gro kouyer lapat lay e zinzanm. Zot pou remarke ki nou finn netway lakwis e koup li an de. Zot kapav osi servi blan poule. Retir delwil dan karay ziska li vinn anviron mwatie kop. Azout poule e les li frir pou 6 minit. Azout zwayon ki ti kraze e enn gro kouyer lapat lay e zinzanm. Zepis Kourecha. Enn edmi ti kouyer disel, melanz li e les li kwi pou 3 minit. Answit, azout pomdamour, piman ver, pomdeter ki ti frir, mwatie de zwayon frir, kotomili e lamant ase e enn kop delo. Melanz tou bien, bes dife enn tipe, kouver karay e les li kwi pou 30 minit lor dife dou. Ver lafin kwison, azout leres kotomili e lamant ase, zwayon frir e tipwa par lao. E nou espere ki zot finn apresie sa ti reset bien sinp la. Pa bliye like li e partaz li. Ou manze pe mank sa ti zafer ki fer ou tap lalang la, ki fer ou bave? Sa ti zafer la, li apel Kourecha. Kourecha, se plis ki 100 variete zepis dan bann zoli ti sase pou enn tipti pri. Anplis, ar Kourecha, pena gaspiyaz, pena okenn dezord dan ou lakwizinn. Anplas, ou manze revinn tamam! Kourecha, le goût authentique de l'Inde. Vwala, ankor de reset bien sinp an kreol morisien. Mersi e a la prosenn!